Me oleme laivis või ei ole veel laivis? Oleme vist laivis, aga tal ei jookse sekundid. Ma ei tea. Nüüd läks. Nüüd oleme laivis. Kuulge, meil on siin nüüd brigaad ilusasti lõpetamas sildistamist ja pakendamist ja mida kõige veel, kuut on kraami täis. Võlupood on neli auto külge ära haagitud, mis tähendab seda, et meie hakkame minema kuhu? Mokosse. Laagrisse hakkame täpselt. Ja teate, meil ei ole mitte ainult kuut täis, meil on ka kohad täis. Nii et laager on täiesti meil mõnusasti puupüsti täis. Meil on nii hea meel ja inimesed juba ka kirjutavad, et ma sain nii aru see kirja, et tead, ma ootan seda laagrit rohkem kui jõulusid. Nii et mina täiesti ühinen sellega, minu täpselt samamoodi, et lõbus saab olema. Nelli annab meile seal hagu saunas nii, et taib keegi läheb liikse 5 kiloga laagrist minema ja kaalume lihtsalt kõik üle. Jah, ja. Täpselt. Kuna ma tean, kuidas inimese keha saunas reageerib teatud asjadele ja jutule, siis kindlasti, kes on sellised tõsisemad tulejad, kes ei tule lihtsalt hängima nädala lõppu veetma, et ei peaks kodus pesu pesema, nõusi pesema, süüa tegema, või päriselt soovivad 1+1 programmis edasi minna või 1+1 tulla, siis ma olen nende jaoks 100%-liselt seal olemas. Sest et ka ju Riina lantsin sisendi, et mida võlupoest rohkem pakkuda, kõik ongi kehatasandi asju. See on üks asi. Ja mis te arvate, et ma jätan need vaimsed pooled mängust välja? Muidugi saab ka vaimne pool. Aga mis me tahtsime Nelliga öelda seda, et nüüd te võite siia selle laivi alla panna. Kas te soovite sügisel veel ühte laagrit? Ja et tegelikult see kõik kärkasid kuidagi täna hilja ja tuli niimoodi kirju, et me juba ütlesime, et me ei saa juurde võtta, meid pole kuhugi panna. Küsiti, kas telgis ei ole võimalik olla? Ei, siin ei saa telgis. Telgiga ka ei ole võimalik, et aga sügisel mina olen väga nõus septembris uuesti. Nii et kirjuta siia alla, kui sa oled huviline, siis ootame sind sügisel. Ja kindlasti see ei tule sama laager, sest et me ei korda ennast kunagi. Aga kas me käime ühe kommi ka välja? No. Me käime sellise kommi välja, et mõned jupid seal laagris me paneme laivi. Kindlasti tegelikult, et jagame seda kontenti, mis me teeme. Et mina ei teaks, et Eestis sellist laagrit üldse tehakse, kus veel oma kasvatatud toitu pakutakse, et me saame ühe osa oma pakutada. Valmistatud jogurtid ja enda lehmade piima ja mis meil seal kõik on veel ja superfoodid on meil ka kõik endamad. Ja et täis tervis on tegelikult see kord ja mul on üli hea meel, et no niimoodi on kõik on nõus aitama, kuidas panustada ise, mida võib tuua. Mul on seda, mul on toda. Kes korjas mureleid? Ma tean, kes korjas. Kes korjas seda tegi seda, et uskumatu, missugune power on naistel. Ja meil on ainult naised ju. Ja meil on veel noor kuu, ehk siis tegelikult see ongi siuke jube kiht naiste laager, mis ma ei kõta ette, mis energia seal veel kõik vohama hakkab, nii et meie laager on parem kui jõulud, on ju? Ja, on. Sellepärast, et meil on kingitused ka igale osalejale. Ja need on nippiga kingitused ka. Kuulge, aga siis ongi täpselt nii, et kirjutage siia alla, kas tahte sügisel veel ühte sügest laagrit ja... Sinna ei tule 40. Oi, ei, need tulevad väiksemad. Et... See tuleb väiksem laager kindlasti. Et... Ja kindlasti on ta täiskuu paiku, ma arvan. Ja, et teeme sellise ühe väiksema sügisesse kindlasti. Aga siis... Püsige siin grupis, vaadake, me lähme kohe mitmel korral laivi. Mariana Niit vastab, et ta juba tuleb. Selge. Mariana, sinu pärast juba tuleb see sügislaager raudselt aine. Aga jah, tõepoolest me teeme reedel laive, me teeme laupäeval mitu tükki, sest et meil tulevad punevad töötoad, vestustoad ja nii edasi ja nii edasi. Me teeme šampoone, me räägime alginat maskidest, me räägime arhetüüpidest, me räägime unest, me räägime... Me räägime psühhosomaatikast, me räägime, issand jumal, mul läks kava meelest ära. Aga tead, mis on hästi kihvt tegelikult? Me anname võimaluse inimestel seal ka pappi teha. Jaa, aga seda te saate teada siis, kui me teeme laagrist ülevaate. Jaa,
kõik, kes tulevad laagrisse, kes kuulavad meid praegu, meelde tuletus. Palun võtke oma õlikohvrid kaasa. Palun võtke kaasa, sest soovi korral saate teha laada ja vahetada müüa õlid. Või ostame ära. Meie teie kõik ostame õlid ära. Ostame teie käest ära. Hea innaga. Hea innaga. Täpselt nii. Kuulge, aga siis kuulmiseni nägemiseni. Aina nii. Jah, meie tegutseme siin võlupoes edasi. Et... Me paneme veel natuke üllatusi ka. On ju kaasa. Ja. Meil on nii palju uusi kuulajad tulnud või vaatavaid jälgijad, et võib-olla ma tahaks ära mainida, et tegelikult on eraldi küsitud, et miks siis need kehaltoa või Slim Chiki loodustooted erinevad teistest toodetest. Kui te oskate lugeda näiteks koostisoosi, siis Riina toodetes kindlasti ei leia sellist asja nagu vett on esimene asi. Spetsiifilisemaks ma ei lähe, sellepärast, et seda te kõike saate küsida minu käest otse. Aga need tooted on täpselt nii. Mina ütlesin Riinale, palun tee mulle 50 kakaovõijat. Ja Riina tegi 50 kakaovõijat laagri jaoks. Mitte midagi ei tehta ette, vaid need kogused tulevad ainult sisendi pealt, mis öeldakse. Ja mis ma tahtsingi öelda, laagris on võimalik saada kakaovõijat. See ta päris, see, et teed purgi lahti ja sealt tuleb... Nad on kohviga erinevad, et need, kes teavad, juba teavad, kes ei tea, saavad tunda. Et kindlasti selline mõnus degusteerimine, sest meil on ka beauty box. Meil on beauty box, oota, keerame ringi. Ja meil on veel beauty box ka. Ja need tooted on non-stop, mida te... Poolele. Need tooted on täitsa non-stop, mida te saate seal koha peal testida, mäkerdada ennast. Hommikul panna, õhtul panna. Kõik nii. Öösel panna, päeval panna. Ja, et tõesti, see on tõesti, Riina, väga kift, et sellise laagri üldse otsustasid korraldada ja tegelikult vaatame need kehad üksikulgi läbi. Sest et jõulud ju võivad mitu korda aastas olla, on ju? Ja. Teeme nii, aga siis kirjutage alla, kes veel tuleb sügisel laagrisse, siis me teeme veel põnevama ja võib-olla ka sõgavama, mine sa tea. Täpselt. Vaatame, kes tahab tulla. Tegelikult selle laager on ka väga palju selle puhul tehtud, et kes tulevad, me alati vaatame, kes tulevad, selline kontingent. Aha, me enam-vähem teame neid, aha, neil on seda vaja ja paremegi kokku kava. Täpselt nii. Tšopaka. Püsige siin eetri lähedal ja kuulete rohkem igasuguseid mõjavad asja. Ja jälgige meid sotsiaalmeedias, Facebookis või Instagramis, sest sinna tuleb rohkem kontenti, mida me siia ei pane, sest me ei taha nii-öelda seda selle gruppi mõtet ära nii-öelda rikkuda. Et jälgige meid sotsiaalmeedias, et sinna tuleb palju. Aga mis me nüüd teeme? Meie Nelliga nüüd paneme tuhkatriinu kitlikesed, mina vähemalt võtan tuhkatriinu kitlikese ära, siis me paneme me kroonid pähe ja siis me tuleme säravate ja silletavatena sinna laagrisse. Sest meil on kroonid peas ja sellel kroonil on oma mõte. Mõte. Aga seda me räägime õmme. No nii, kuulge, aga kirjutage ja siis me vaatame, kui mitme inimese sügis laagri me teeme. Tšau, pakaa! Tšau!